استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى أصحابه الكرام ثم إلى روح جميع مشايخنا معلمنا وآبائنا وأمتنا وقرابتنا وجيراننا وذوي الحقوق إلينا أجمعين ثم إلى روح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى روح المؤلف وأهل سندنا إليه أن الله الكريم يتغشنا وتغشى برحمة المغفرة وعلى كل نية صالحة وإلى حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharain amin. Di bawah ini tersebut 6 sifat yang ada ta'alluqnya, dan tersebut pula terbahagi 20 sifat itu dengan 4 bahagian. Kita sudah tuntung mempelajari 20 sifat beserta dengan lalawanannya, 20 sifat wajib, lalawanannya 20 sifat mustahil. Jadi sebenarnya kita sudah mempelajari 40 daripada sifat yang wajib kita ketahui, 20 nang wajib, 20 nang mustahil. Nah, lalu sebelum kita meneruskan pelajaran, lalu pengarang ini ada memberi tambahan ilmu pengetahuan kepada kita. Nah, maksudnya sebelum kita meneruskan kepada mempelajari kainana akan datang sifat nang jais, sifat nang harus. Nah, lalu ada dahulu di sini 2 pelajaran. Yaitu nang pertama, di antara 20 itu ada 6 sifat nang ada ta'alluqnya. Kemudian karena pelajaran yang kedua bahwa 20 sifat itu bisa dikumpulkan, bisa dikelompokkan ke dalam 4 kelompok, 4 bahagi. Cuma di antara kesimpulan secara umum dahulu lah, kita sudah tuntung mempelajari sifat 20. Itu nang utamanya daripada sifat 20 itu adalah supaya kita ini benar-benar mentauhidkan Allah. Itulah nang utamanya napa garang? Nang paling penting daripada seluruh nang penting, walaupun banyak di sini pelajaran-pelajaran pentingnya. Cuma sebenarnya yang paling penting tadi adalah umat Islam ini adalah umat yang mengesahkan Allah. Jadi di sini supaya kita bujur-bujur bahwa tidak ada Tuhan melainkan Allah, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Tuhan kita itu cuma satu aja, yaitu Allah. Dan inilah yang disebut dengan tauhid. Sebenarnya sederhana aja kayak itu, karena memang Allah satu-satunya yang menciptakan seluruh alam semesta termasuk diri kita. Nah, jadi berarti lain pada Allah itu makhluk berataan. Sebenarnya nyaman aja, sederhana aja toh bagi kita orang Islam. Tetapi bagi orang lain itu ngalih benar menerima kayak itu tah. Inya kebanyakan orang lain tuh percaya aja lawan Allah, percaya, tetapi ada nang lain nang dipaksa-paksa akannya supaya jadi Tuhan juga. Dan kayak itu termasuk bahari ketika Nabi kita
berdakwah itu kenapa maka Nabi kita dimusuhi, bahkan terakhir sampai hendak dibunuh, sampai akhirnya Nabi kita hijrah ke Madinah, kada kawal lagi berdiam di Mekah. Itu karena Nabi memerintah membawa ajaran tauhid ini, bahwa kada ada Tuhan lain daripada Allah. Bilanya lain daripada Allah itu makhluk, lain daripada Allah hamba, kada boleh disembah, kada boleh dianggap sebagai Tuhan. Inilah nang kaberetan orang-orang kafir tadi kan? Karenanya hendak menambahi pertama Allah sebagai Tuhan, kemudian kita tambah lagi. Nah ini hendak benar menambahinya, tambahi nang ngaran Latta, Uzza, Manat, Suwa, nah apakah ngarannya tahu patung-patungnya nah itu nah. Nah, dan kayak itulah kayaknya agama-agama nang lain. Faqala al-yahudu Uzairun ibnullah wa qalatin nasara al-masih ibnullah. Hendak benar agama lain menambahi. Yahudi itu berkata Uzair itu anak Allah. Jadi Allah Tuhan, tapinya beranak, anaknya berarti Tuhan juga. Nah, kada kawa benar la ilaha illallah. Jadi nabi kita itu kalau diambil sabuting aja tah, nah pagarang tugas nabi kita sabuting aja, yang paling utama adalah menyebarkan kalimah la ilaha illallah. Mulai dengan jalan nang lemah lembut sampai diizinkan berperang. Nah, jadi mulai nang dengan kata-kata lemah lembut, dengan macam-macam kelakuan perbuatan sampai dengan perang. Napa maka sampai gitu? Napa intisarinya nang dibawa kalimah la ilaha illallah. Ujar Nabi umirtu an uqatilan nasa hatta yaqulu la ilaha illallah. Aku ini disuruh oleh Allah sampai berperang lawan manusia ini nah, mempertaruhkan nyawa. Napa? Hatta yaqulu, sampai mereka mau mengucapkan la ilaha illallah. Demikian hebatnya kalimah ini. Nah, jadi kenapa maka kita tekankan ini, supaya kita perhatikan bujur-bujur tauhid ini tidak ada Tuhan selain Allah. Tadi kalimahnya la ilaha illallah, dipegang bujur-bujur kalimah ini, alaiha nahya wa alaiha namut wa biha nub'atsu insyaallah. Kita hidup di atas kalimah ini sampai mati karena kita membawa kalimah ini, dan dibangkitkan karena di padang mahsyar dengan kalimah ini. Insya Allah bila sudah kalimat ini jadi pegangan kita, insya Allah diharapkan bujur kita akan masuk surga, kita akan selamat daripada siksa Allah Subhanahu wa taala. Nah, artinya ya walaupun kita mengaku aja banyak berdosa, tetapi harapan kita mudah-mudahanlah dosa kita itu diampuni oleh Allah. Karena dosa-dosa yang lain itu ada harapan besar diampuni Allah selama kita kadang membawa dosa syirik. Nah, dosa syirik tadi nang kayak apa? Yaitu menganggap ada Tuhan lain pada Allah. Siapa-siapakah? Bini kah? Lalu beranak kah? Kemudian ada pembantu-pembantunya ngarannya dewa-dewa kah? Nah, Tuhan juga tapi hukumnya itu syirik ngarannya. Kadada nang lain malaikat kah, jin kah, manusia kah, atau ada makhluk lain kah, alien kah, napakah ngarannya barataan makhluk, Tuhan cuma satu, Allah. Nah, ini nang kita pertahankan bujur-bujur, dan ini nang paling bujur sudah. Bahkan negara kita aja negara kita Indonesia ini dasarnya Pancasila, nomor 1 daripada Pancasila ketuhanan yang Maha Esa. Ngatakan apa? Jadi bahwa orang Islam lah seharusnya nang utamanya paling Pancasila, karena orang Islam lah nang dasar la ilaha illallah. Agama lain kadawani membaca la ilaha illallah atau kadawani, walau diam di negara Pancasila suruh membaca la ilaha illallah ada hakun, padahal ini nomor 1. Nah, jadi ya kita kada memaksa bang, ya sudahlah kita hormati aja lah saudara-saudara kita, berbeda pandangan, berbeda pahaman, cuma berarti nang bujur-bujur kita alhamdulillah memang dasar bujur kayak itu, la ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Itulah nang disebut dengan ketuhanan yang Maha Esa. Di dalam sebuah hadis qudsi disebutkan la ilaha illallah hisni. Ujar Allah Ta'ala, la ilaha illallah itu adalah bentengku.
Jadi model kayak orang berperang juga pulang tuh ada berisian benteng. Bentengnya Allah Ta'ala la ilaha illallah. Berarti nang di luar la ilaha illallah itu musuh-musuh Allah. Jadi walaupun Allah kada bertempat pang, cuma ini beandai-andai aja toh kayak raja beserta dengan tentaranya, pasukannya, ada benteng, ngaran bentengnya Allah la ilaha illallah. Lalu napa ujar Allah sambungannya? Faman qalahu dakhala hisni. Barang siapa mengatakan la ilaha illallah, maka dia telah masuk ke dalam bentengku. Nah, jadi itu benteng tadi ngarannya benteng la ilaha illallah. Bilanya hendak masuk ke dalam benteng situ, umpat bergabung lawan Allah, baca la ilaha illallah, maka terbuka lawangnya, masuklah kita ke dalam situ. Alhamdulillah kita sudah membaca berataan ya, kalau lah bahkan sudah berulang-ulang, berarti kita berataan berada di dalam bentengnya Allah. Nah, pesannya sabuting aja apa nah? Jangan keluar-luar lagi. Bereneh aja di dalam situ sampai mati. Ya kalau lah. Napa jaminannya bagi orang nang bereneh nang kada keluar sampai mati? Faman waman dakhala hisni amina min azabi. Barang siapa masuk ke dalam bentengku, maka dia aman daripada siksaanku. Nah, ini harapannya nah, supaya kita selamat, jangan masuk neraka. Ya sudah masuk, kada masuk neraka apa am lagi? Masuk surga lagi ya kalau lah. Nah, mudahan masuk surga berataan. Bibinian pulang nalah ada keistimewaan. Nah ini nang seharusnya lalakian hiri lawan bibinian. Napa keistimewaannya? Ada sabahagian bibinian kan, sabahagian aja pang nalah. Cuma mudahan nang di sini kita masuk kena berataan. Di antara bibinian itu ada kainan nang dibebasakan waktu masuk surga. Masuk surga juga sama masuk surga nah. Cuma ada nang dibebasakan surganya itu memilih seorang lawangnya hendak lawang nang mana. Nah, dan ini keistimewaan diberikan khusus gesan bibinian. Adapun nang lain-lain itu sesuai lawan amal ibadahnya. Orang nang rajin puasa jalan sini kayaknya surganya ada pintu ngarnya rayyan ya ada tuh kayaknya masing-masing. Mau jadi ada apakah amalan-amalannya tuh, orang nang banyak sedekah pintunya ini, orang nang rajin sambahyang pintunya ini, orang nang mati syahid pintunya ini kayak tata. Ada sabahagian bibinian ulun pang jalan mana aja ada pian tasarah anak nang manakah untungnya ini hebat benar. Amalannya 4 di dalam hadis, amalannya 4. Almar'atu, nah, pemulannya benar hadisnya tuh nggak ada salah. Almar'atu bunyinya tuh lah almar'atu, perempuan. Idza shallat khamsaha, apabila dia sembahyang 5 waktu lengkap. Nah sebuting dulu lah. Wa shamat syahraha, apabila puasa bulan Ramadan sampurna 2 sudahlah. Wa hafizat farjaha, apabila memelihara kemaluannya, dijaga jangan dilepas-lepas. Wa ata'at zaujaha, nangka 4 taat kepada suaminya. Qila laha udkhulil jannata min ayyi babin syi'ti, dikatakan kepadanya masuklah ke surga dari pintu yang mana kamu menginginkan. Nah nyaman 4 buting ada. Nomor 1 sambahyang 5 waktu, jangan ditinggal-tinggal, jangan dikurangi. Aku aja kadang saben hari aku sambahyang cuma 2 kaliannya pang. Jangan dikurangi, jangan ditawar-tawar, 5 waktu. Apapun kegiatan, ya kalau lah, apapun kegiatan kita, arisan, apalagi kegiatan bibinian. Tahu, apakah kada tahu macam-macam ya kalau lah kasibukan malawat. Nah, ini bahno ada orang arwah malawat ngerenna mulai di rumah bersama pisau sudah cancang lombok, mengupas bawang macam-macam.
kasibukan itu nah jangan sampai melalaikan kita daripada sambahyang 5 waktu. Lah kaita penting bener lengkapi genapi 5 waktu. Jadi nang asalnya nang ada misalnya biasanya kurang pada 5 waktu lengkapi betubat sudah ampe ya Allah ulun berjanji kada hendak lagi mengurangi sampai ke mati. Nan berat deh sambahyang ini hanya ditinggalkan. Nan bahkan seharusnya ibu-ibu jadi contoh gesan anak-anak di rumah. Jadi makalahan jadi contoh bahkan kayaknya ibu-ibu lah nang membangunkan anak-anaknya bila sudah parak 7 tahun mulai umur 6 tahun sadang sudah anak-anak dipuat subuh. Walaupun matanya bikin tipar aja lagi diangkat sampai ke WC dikamihakan ayo nak bakameh cur bakamehnya sambil bikin tip aja lagi nya ini mengantuk bener dibasuhi suruh baudu cuma dilajari pang dah lagi sigar siang-siang tadi dilajari baudu ya Allah. Alhamdulillah hanya di TK kita sini sudah bisa aja pang penanya dilajari gurunya sudah bacaan macam-macam cuma nang misalnya di TK-nya kada dilajari ya dilajarilah dilajari baudu, lajari bacaan sambahyang nang sederhana aja dahulu. Kan biar Al-Fatihahnya aja dahulu nya kada hafal lagi nang lain-lain. Wajah tok belum hafal kada usah. Apalagi kunut anak ulun dulu masih nang halus ulun pasnya sampeyan subuh kunut lah jualan. Ada apa hajanya padahal lagi sambil sembahyang menyute. Nya kada tahu pada sambahyang kada boleh bepander. Ulun melihatnya lagi sambahyang subuh ulun suruh bah kunut kada apa hajanya menyute. Jadi contoh tadi tah. Nah, jadi sambahyang 5 waktu, jaga bujur-bujur, jangan sampai ditinggalkan. As-salatu imaduddin, sambahyang adalah tiang agama. Faman aqamaha faqad aqamaddin. Barang siapa sempurna mendirikannya, maka berdirilah agamanya. Waman tarakaha faqad hadamaddin. Barang siapa meninggalkannya, maka runtuhlah agamanya. Aqimis salata, dirikan sambahyang. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya sambahyang itu mencegah daripada perbuatan keji dan mungkar. Orang apabila sambahyang 5 waktu, maka akan jauh daripada segala macam maksiat. Jadi kalau sekarang ini nih maksiat luar biasa. Kejahatan luar biasa di mana-mana. Macam-macam kejahatan. Itu salah satu penyebabnya karena sambahyang kada diperhatikan. Terutama orang-orang tua kada menjaga sambahyang anaknya. Sebahagian tadi karena kada tahu nang penting aku sambahyang sudah tua anaknya teh lagi halus biar aja. Padahal karena lagi halus kada diurus sampai ka tua kayaknya kada sambahyang. Jadi tuh makanya perlu kita bujurakan nang salah-salah nah. Jadi kebiasaan nang dahulu nang kada baik harus kita perbaiki supaya kena berubah jadi budaya nang baik. Jadi salah satu budaya nang baik artinya supaya kena berkelanjutan seterusnya dan kita termasuk daripada orang nang masuk di dalam mansanna sunnatan hasanatan, yaitu mendidik anak-anak, membiasakan anak-anak kita mulai umur 6 tahun menjelang 7 tahun sudah mulai sambahyang 5 waktu. Nah, dan didahului oleh kita sebagai orang tua, terutama ibu-ibu. Kenapa mah kalau terutama ibu-ibu? Nah karena mungkin abahnya awor sidin ke masjid misalnya atau walanggar, nang di rumah nang lawan anak-anak mamanya kalau nah jangan mamanya guring aja juga lagi melandau mamanya untuk melihat siaran apa ngarannya nang dangdut Akademi Asia kan apakah itu penggemar Nasar. Jangan sampai kalandungan guring. Pokoknya ya apalagi ini alarm ada aja sudah ya kalau lah HP bilang beretaan baisian alarm sakahendak aja. Dan walhasil tadi sampai subuh sembahyang lalu anak-anak dibangunkan supaya kita bila inya sudah kaina hakun kakanakan kita sembahyang maka niscaya kejahatan itu akan menurun drastis di daerah kita. Jadi karena secara umum tadi kita kada perlu bingung melihat kejahatan nang ada nah apa maka kayak itu jawabannya sederhana aja itu nang mengerjakan kejahatan mesti kada penyambahyang
Kadada sejarahnya orang nang lengkap sembahyang 5 waktu lalu hakun mengerjakan kejahatan apa kah? Banyak korupsi aja. Napa tuh? Kira-kira nang korupsi itu penyembahyang kah? Amunnya bujur sembahyang 5 waktu, Allah sudah memadahkan inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Banyak kejahatan, perampok, begal, jambret. Nyata benar orangnya kada penyembahyang. Banyak narkoba, minuman keras dan sebagainya. Nyata benar sudah kada penyembahyang, jakanya penyembahyang kadanya hakun bang. Nah gitu. Jadi kembalinya ke mana? Kembalinya sembahyang 5 waktu. Biasakan. Bahari itu lagi ulun hanyaran bulik ke sini dari Martapura. Nah, jadi sekitar tahun masih 90 akhir lagi 98 99 tuh. Kalau asbang sudahlah berarti hampir 20 tahunan yang lalu nih lah ulun hanyar bulik hanyar baulah pesantren, nah hanyar di pesantren Manajul Abidin itu tamatan SD, kakanakan kita itu nah masuk kelas itu di hari-hari awal tuh. Ulun takun nih siapa aja ulun nang belum bersubuh angkat tangan. Ini kakanakan tamat SD sudah masuk pesantren. Dan ulun hendak tahu, cuma mudah-mudahan ini berubah sudah nah keadaan. Bahari bang itu 20 tahun yang lalu tuh. Itu lebih saparuh kakanakan angkat tangan. Nya jujur aja ulun kada sarik juga kayak itu ulun hendak tahu aja ulun dan ini kita nah apa guru kada sarik. Nah, hendak tahu benar aja dan jawab dengan jujur. Nah, siapa belum sembahyang subuh? Mau angkat tangan pian bilang 3 parapat kelas angkat tangan. An bahari itu lah itu. Mudah-mudahan wah ini kada kayak itu lagi kayak itu telah mudahan sudah berubah tuh karena ulun sudah jaka kayak bahasa orang kuriak-kuriak nih 20 tahun sudah berarti nih kuriak-kuriak nih menyuruh sembahyang. Mudah-mudahan ada perubahannya tah. Nah, cuma pian gagawayan tapi nya hendak mencoba tulah nih nang guru-guru nah. Sekolahan pian tah nang kelas 5 kapian guru kelas 5 guru kelas 6 SD takone pang jujur aja tuh kada usah disarike ulun kayak itu tadi nyem disarike kena kada mangako kada tahu jadinya kita supaya gesan kita perbaiki itu aja kayaknya tah. Kalau pian jadi wali kelas misalnya tuh takone kakanakan kalau perlu kumpulakan kayaknya rapat wali murid gitu nah terus orang aja ada permasalahan ini anak-anak kita nih mengkhawatirkan masa depannya kayaknya ternyatanya kada sambahyang padahal di sekolahan sudah disuruh berarti di rumahnya nya ada pian di antara kakanakan tadi tuh ditakone kenapa pian maka kada sambahyang nak subuh. Ini di sekolahan kita lah kayak itu atau di sekolahan kita tuh ada kayak itu tadi padahal sudah di sekolahannya sambayang berzuhur berjamaah di sini ba'asar berjamaah tapi ketika besokan ditakune kenapa sambayang subuh lapian tadi kada kenapa inya mama ulun lawan abah ulun kada bersubuh juga aja nya kan kayak itu tuh alasannya tuh kan jadi ini perhatian kita berarti kayak itu kah kada kawa kita sekadar menyekolahkan anak ke pesantren dididik makanya karena misalnya aja di kita di sekolahan kita di sini inilah bagi nang belum mbak asrama lagi itu zuhur lawan asar di sekolahan tetapi malah maghrib isya subuh 3 waktu malah di rumah. Nah, jadi mesti orang tuanya mesti terlibat. Nah, jadinya makanya jaulun wali-wali kelas itu harus kerjasama lawan wali murid itu paling kada baulah grup WA jaulun kayak tah supaya kita saling ingat mengingatkan, saling saling sama-sama memperhatikan lah gasan pendidikan anak-anak kita. Walhasil nomor 1 ini penting benar sambahyang ini supaya kita jaga kayak itu nah. Kemudian kayaknya nang kedua, cuma insya Allah bila nang pertama ini sudah, nang kedua tuh tanyaman gitu tuh, walaupun kelihatannya berat, kada makan seharianan, harus berat bener itu, tetapi itu akan mudah aja bagi kakanakan nang akon sambahyang. Jadi ulun rata-rata aja lah anak ulun dolah karenanya sudah disuruh sambahyang dari umur 6 tahun 7 tahun itu mulai 6 tahun 7 tahun sudah puasa seharian, gitu sabulanan. Kenapa maka kawa aja tadi menjaga anak puasa tadi seharian tadi mulai umur 7 tahun gitu tak. Kadang nang setengah hari itu latihan lagi umur 4 tahun 5 tahun itu 6 tahun lah nang masih setengah hari. Namun sudah 7 tahun jangan diberi kesempatan lagi dan inya kawa benar kakanakan itu kuat pada nang tuha nang sah sirit-sirit ke kulak. Kakanakan tahan aja biasa aja ini sambil melihat TV sambil main game apa tahannya ya paling sehari 2 hari nang pertama pina ada mengeluh lapar bener aja nya kada mengerti lagi ta cuma betul karena biasa aja. Sambahyang puasa ya kalau lah 2 buteng
apalagi ditambah nang sunat-sunat sampai yang sunat ke-7, puasa sunat ke-7. Nah makin nyam tuh kada kau dikisahkan lagi mulianya. Ada salah seorang bini Nabi lah, nang dicerai oleh Nabi. Ada kisah lah, dalam satu riwayat itu dicerai, dalam satu riwayat itu cuma dipisah, disuruh bulik bener aja, cuma kada ditalak. Cuma walhasil imbah itu Allah nang memerintah untuk disuruh ambili pulang, disuruh rujuk. Nah kayak itu tuh. Kenapa alasannya? Ujar malaikat Jibril, dan kenapa Nabi maka disuruh Allah Ta'ala aku merujuk? Ujar malaikat Jibril, karena ujar Allah, fa innaha qawwamah sawwamah, fa innaha zaujatuka fil jannah. Alasannya itu bibiniannya itu tadi qawwamah, ka-7 benar sambahyang sunat. Nah, jadi salayan tadi napa kurangnya lengkap sambahyang 5 waktu, jelas sudah ka-7 benar sambahyang sunat. Kemudian yang kedua sawamah, ka-7 benar puasa sunat. Nah, pulang jadi 2 macam ini istimewa benar. Akhirnya napa? Wa innaha zaujatuka fil jannah, dan inya itu karena akan menjadi bini engkau di dalam surga. Nah, jadi amunnya bibinian tadi pelajarannya aja tah, ka-7 sambahyang sunat, ka-7 puasa sunat itu tinggi derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebagai contoh tadi salah satu daripada bini Nabi, walaupun waktu itu disuruh Nabi napa kayak itu itulah, tetapi kada maasik sarik Nabi sampai dicerai oleh Nabi, tetapi malah disuruh rujuk Allah nang memerintah karena ini mulia. Napa alasan kemuliaannya? Fa innaha sawamah qawamah, karena rajin puasa, rajin sambahyang sunat. Nah, 2 buting itu tamnya kawa. Mudah-mudahan barataan diberi taufik hidayah oleh Allah. Nah, kita kawa puasa sunat, kawa sambahyang sunat. 2 rukun daripada rukun Islam. Nah, utama. Kemudian yang ketiga apa tadi? Ini belum tak baca aja kitabnya lagi nalah. Innal almar'atu idza shalat khamsaha wa shamat syahraha wa hafizat farjaha. Nah ini yang ketiga, wa hafizat farjaha, memelihara kamaluan. Nah ini tadi kisah memelihara kamaluan. Kelihatannya sederhana aja adalah nyata benar ku jaga jakadana aku pambarang bahantang-hantang. Kada kayak itu sebenarnya. Ternyata memelihara itu sulit, makanya ini termasuk daripada nang istimewa, sulit. Dan secara umum jadi amunnya pian tulah kawa memelihara untung kayak itu tuh untung, karena ada pian ada orang-orang kafir lah nang akhirnya masuk Islam. Kisah nala ulun ada membaca benar aja di kiriman kawan di WA. Anda kadingat profesor kan apakah titelnya kayak itu orang kafir, orang di luar negeri kayak itu adalah. Inya bingung kenapa maka di dalam Islam itu ada iddah. Bila orang cerai itu harus ada iddahnya, kada boleh langsung. Maka sampai 3 kali suci. Amunnya kematian laki itu sampai 4 bulan 10 hari. Ya Allah, kenapa? Apa rahasianya? Lalu ditalitinya. Ternyata bibiniannya tah bekas berhubungan lawan lakinya tah itu masih ada bekas. Kada tahu bekasnya kayak itu aja tuh. Itu sampai tadi 3 kali suci itu hanya hilang. Gitu. Jadi bekasnya itu masih ada lagi. Jadi makanya tuh bersih bujur-bujur dahulu daripada bekas laki terdahulu. Dan sudah bersih hanyar kayaknya boleh kawin pulang kayak itu. Sampai ajaibnya kayak itu ditalitinya nang bini seorang. Bininya seorang, ternyata ada bakas kurang. Ketahuan sekalinya ini kain, jadi ini bakas kok kayak itu. Nah ini ada cirinya kada tahu jolon kayak apa barangnya kayak itu, model kayak sidik jari kah, model kayak apa kayak itu ta. Jarinya kada bakoko pangtunya ta.
ajaib gitu sampai akhirnya ini masuk Islam gitu. Itu tadi pulang satu pelajaran, satu gambaran bahwa ternyata bibinian di luar negeri pak gitu itu nengaran berzina, sudah kawin, berselingkuh itu biasa gitu. Jadi lalakiannya kayak itu sama aja juga lalakian jarang-jarang mungkin hampir-hampir kada ada lalakian nang bujur-bujur bersih kayak di dalam orang Islam kayak itu nang lawan dini aja. Nah, bahkan kan diberi izin kalau kada mayu saikung 2, kada mayu 2 3, kada mayu 3 4 kan tetapi mesti resmi, mesti halal makalahan. Nah, kayak itu dan dijaga oleh lalakian bujur-bujur kayak itulah bibinian juga. Tetapi ternyata ini permasalahannya kada segampang itu, terlalu banyak orang nang berzina. Baik bibinian atau lalakian. Walaupun ini kada terekspos lah, jadi ini kita kada boleh. Ini memang gawian rahasia pang, kada kau menggawi di tengah orang banyak pang, jadi kada ketahuan. Tetapi Allah Subhanahu wa taala ini perlu diperhatikan. Ketika membicarakan maling, Allah menyebut lalakian badahulu hanyar bibinian. As-sariqu was-sariqatu. Maling lalakian, as-sariqu was-sariqatu dan maling bibinian. Itu disebut Allah faqtau aydiyahuma. Maka potong tangan keduanya. Tetapi ketika menyebutkan zina, Allah menyebut bibinian badahulu hanyar lalakian. Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah. Perempuan yang berzina dan laki-laki yang berzina, maka cambuklah mereka dengan 100 kali cambuk. Itu perintah Allah. Ada rahasianya di situ. Dan cuma pahaman sederhana aja, amunnya maling tak banyak lalakian. Amunnya bazina tak banget bibinian. Itu pahaman sederhana aja, Bang. Wallahu alam kita kada tahu persisnya. Cuma mesti ada rahasianya. Kenapa maka di sini lalakian didahulukan Allah? Kenapa maka di sini bibinian? Jadi supaya kita hati-hati benar aja, jaga. Jaga nang satabul. Wahafizat farjaha. Itu jangan sampai manggawi nang diharamkan Allah Ta'ala. Nah, jadi 3 sudah pertama tadi. Sembahyang 5 kali, jangan ditawar-tawar. 4 aja, jangan, pokoknya 5. Kecuali misalnya haid, ya kalau lah prai sama sekali itu keringanan luar biasa daripada Allah. Bibinian haid, prai dan kada perlu diqadha. Ujar Siti Aisyah radhiyallahu anha, umirna biqadha'is shaum wala nu'maru biqadha'is shalah. Kami disuruh oleh Rasulullah mengqadha puasa, tetapi kada disuruh mengqadha sembahyang. Dan itu pahamannya waktu haid. Jadi bibinian amunnya haid lalu kada puasa itu wajib diqadha. Ini sadang sudah nena siap-siap nih belum takabel aja lagi nena. Aku seminggu jenah saya aku 10 hari. Nah, ada nang labih apalagi berenakan waktu itu tah. Berenakannya tanggal 2 Ramadan sampai berarti 29 hari kada puasanya. Sadang benar sudah dibayari. Nah, bahkan ada nang talangkau tahun dulu aja belum punah lagi sakalnya bulan puasa pulang. Nah, itu tetap dibayari itulah sapin 10 tahun nang lalu. Maka bilanya talangkau bulan puasa pulang, itu selain sehari kan bertambah salitar beras. Nang mana 2 tahun talangkaunya sudah sehari ditambah 2 liter beras kayak itu seterusnya. Nang 10 tahun, nah berarti sehari tetap tambah 10 liter beras kayak itu tah. Jadi banyak berasnya. Nah, ini makanya tadi puasa jangan ditawar-tawar juga. Nah, sembahyang puasa. Nah, kemudian yang ketiga jaga kemaluan. Jaga kemaluan. Bahaya benar gitu. Apalagi sampai karena melahirkan anak-anak nang zina ngarannya itu berbahaya benar, kasihan benar. Anak zina itu kekotoran nang secara zahirnya kada salah. Nah, tetapi berat gitu, kasihan benar telah. Dan anak zina itu apabila inya lahir itu dihitung sejak bakumpul pamulaan. Jadi bukan sejak akad nikah. Ini ada bibinian nikah, imbah nikah itu bisa malamnya langsung bakumpul bisa, tapi bisa juga karena malam kedua, malam ketiga, malam keempat hanya bakumpul. Pokoknya menghitungnya bukan sejak kapan akad nikahnya, tetapi sejak kapan bakumpulnya. Hitung dulu tuh lah. Jadi kapan bakumpul lawan laki nang nikah tadi,
Imbah itu dihitung anaknya karena lahir bila inya kurang daripada 6 bulan. Bilanya kurang daripada 6 bulan salah zah, 6 bulan sadetik, kurang daripada itu hukumnya anaknya anak zina. Walaupun hasil lawan lalakian itu tadi juga. Nah, ini misal kayak itu tulah inya ini pang tada nih pergaulan bebas nah. Nah, lalunya bazina. Imbanya sudah bazina, lalu sekalinya 2 bulan kada haid sudah 3 bulan kada haid, lalu panik kayak belaluan nah pandira lawan loking lokasi atau ketahuan sudah nah walhasil dengan apa caranya walhasil dinikahkan biasanya kayak itu ya kalau lah. Nah, karena imbahnya sudah dinikahkan tak, itu harus ditakuni ikam imbah nikah sama lam tuh kapan bakumpulnya nang halal, nang taduhulu tuh entah berapa kali itu kada halal atau haram. Nah, bilanya bakumpulnya nang halal itu tadi sejak tanggal ini, nah lalu anggaplah tanggal 1 Januari misalnya, atau 1 Muharram misalnya. Jadi hitung aja 1 Muharram malam 1 Muharram jadinya bakumpul. Jadi Muharram, Rabiul Awal, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Nah, 1 Jumadil Akhir ialah Muharram. Kadinya bang, Muharram tuh Safar sebulan ya kalau lah Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, 1 Rajab misalnya aja kurang lebih kayak itu ta. Dan 1 Rajab. Lalu lahir tanggal 5 Rajab, tanggal 10 Rajab, ya kada apa-apa toh, berarti sudah anak nang itu juga. Bahkan seandainya lain orangnya nang nikah. Nang bezinahnya tadi si pulan tapi nya kada hakon manikahi nya kabur misalnya lalu dinikahkan lawan nang lain tetapi nang penting bae sudah nikah lawan nang lain tuh langsung bakumpul bila inya bakumpul ini hukum pikih aja nih nang ulun tahu kayak itu bahari nah lalu asalnya bakumpul tapi nya lawan nang hanyarana nah lalu kayaknya 6 bulan lebih sedikit lalu lahir itu tetap hukum abahnya nang resmi ini karena pengaruhnya air mani tadi itu kada dinilai kayak ampun siapa kah jadi balain lawan secara kedokteran biologis kan diperiksa DNA nya nang mana jadi ini kada peduli DNA siapa kah kayak gitu bila inya hukum pikihnya tetapi dosanya tetap aja makanya bagi nang walau nang itu aku alhamdulillah anakku 7 bulan semalam hanya lahir kayak itu tuh walaupun nang menggawe pacar nang tadahulu si mantan kada bertanggung jawab Bang Taib kada bertanggung jawab tak pulang-pulang cuma tetap telah mengatakan itu dosa besar bahari itulah kasih bertobat bujur-bujur supaya jangan terulang itu masa kelam masa hitam nah nang sulit ini tadi nang kada sampai 6 bulan walau kurang sehari 6 bulan itu sudah hukumnya anak zina maksudnya anak zina napa ini lain abahnya tak walaupun ampun air mani ya tuh kada abahnya nah itu bahayanya anak zina artinya batal karena tahayut kada mawaris dan seterusnya dan kada boleh jadi wali kalau nikah ini ada nang kada tahu karena nikahinya jadi wali kada sah nikahnya berzina pulang seterusnya wajib wali hakim jadi hati-hati telah jadi ingatakan aja mulai kumpul pertama apabila sampai 6 bulan salah zah 6 bulan lebih sedikit salah zah itu sedetik lah bilanya 6 bulan lebih sedikit lalu corot keluar si anak itu anak si abah bila inya kada sampai jadi anak zina itu berat di dalam hadis tuh karena ada di dalam satu hadis disebut anak zina kada masuk surga tuh memang ada hadisnya walaupun itu permasalahan masih kada boleh dipaham seadanya kayak itu tuh kayak apa pahamannya itu ulama sendiri masih banyak nang bingung kayak apa maksudnya cuma pada kebanyakannya serahkan lawan Allah sudah kayak itu aja apa maksudnya tetapi nang jelas jangan kecil hati juga tetap aja barang siapa merasa dirinya anak zina tetap aja beribadatlah kepada Allah karena urusan di akhirat kayak apa itu adalah urusan Allah Subhanahu wa taala insyaallah Allah taala adil kada bataha menghukum orang di luar kesalahannya ya kalau lah karena sebenarnya kan nang salah kedua orang tuanya tetapi memang bahwa surga itu bersih ujar Nabi kada dimasuki kecuali orang bersih dan anak zina itu adalah kotor ya itu tak. Jadi kan kasihan anak kita nang kada tahun apa kan ada kisah Sa'ih Bani Israel tuh kayak itu. Sa'ih Bani Israel tuh kayak itu. Inya beribadat luar biasa beribadatnya kayak itu tuh. Lalu ada memandahkan ikam ini jadi orang sabujurannya anak zina. Dan anak zina tuh kada betah masuk surga kayak itu. Maka inya ampih beribadat di situ salahnya inya tah. Lalu inya kuriak
protes lawan Allah. Kamana-mana naik ke pucuk gunung lalu bawa riak, ya Allah apa salah ulun, nya kaita. Itu kisah Sa'ih Bani Israel. Dan jadi salahnya di situ, kenapa maka ampih beribadat, padahal nang penting aku diperintah beribadat. Itu nang bujur, aku diperintah beribadat. Masalah karena Allah maandak aku di mana terserah Allah. Nah seharusnya kayak itu aja sudah. Dan kayak apa kedudukan hadis itu dan seterusnya itu lain urusan kita lah sudah. Dan cuma kita tadi yakin Allah Ta'ala adil, Allah Ta'ala kada bataha zalim. Dan kayak apa maksud hadis itu Allah alam. Cuma maksudnya nang utama supaya jangan berzina. Kasihan generasi kita statusnya kada jelas. Nah kayak itu ini penting supaya dijaga karena zaman ini terus terang aja nih zaman model kayak napa tren berselingkuh. Di mana-mana itu. Kan terlalu banyak kasus-kasus lah sudah nang kayak di TV itu model kayak gunung esnya aja itu nang terekspos istilahnya nang kada tereksposnya luar biasa di mana-mana gitu. Nah biasa sudah lalakian nang sudah babine bezinah lawan orang lain, bibinian nang sudah balaki lawan nang lain. Jadi kada gampang, jadi bukan perkara sederhana. Wahafizat parjaha, menjaga nang halus tuh teh halus kayak daun paring. Ya tungalih benar tapi nya menjaga. Nah, jadi jagalah bujur-bujur. Jaga. Jagailah bertahanlah. Jaga. Jangan bahentang-hentang. Nya kada dena handaknya juga pasangkan pian. Mulai haruan genal toh sampai sapat karing nengaran kucingnya kan 7 aja bertaan. Kucing garong ngaranna sapat siam kah, sapat karing kah, ada aja peminatnya sudah ada. Nanti tinggal kita menjaganya aja lagi. Amunnya kada halal jangan diserahkan. Amunnya sudah nang halal ayo tawari wayah apa hendak. Abang mau ibadah enggak? Kan semalam ada kisahnya ya, kalau itu adalah kisah ibadahnya lalakian tuh pahalanya lebih baik daripada dunia saisinya ya. Jadi terutama malam Jumat tawari laki, abang mau ibadah enggak? Ada kisah lah, kisah orang pintar. Ada orang garing hendak mati lalakian. Beisian anak 3. Ngarannya ketitiganya Abdullah. Jadi ini orang Arab ambah kayaman saya. Ngaran anaknya 3 ikong lalakian. Ngarannya ketitiganya Abdullah, ajaib kalau lah. Cuma biasa orang Arab tuh ada kayak Sayyidina Husain entah. Sayyidina Husain itu antah berapa ikong anaknya berataan ngaran anaknya Ali. Karena beranak saya kok ngarannya Ali, anak kedua Ali, anak ketiga Ali, anak keempat Ali, anak kelima Ali. Aku jasidin 100 anak kok Ali aja berataan nya model terobsesi benar lawan abah. Nah abah Ali ngaran jadi anak berataan ngarannya Ali. Kan cuma kayaknya ya bertambah ada Ali Asghar, ada Ali Akbar, Ali Ausat, Ali Zainal Abidin. Itu untuk membeda-bedakan benar aja tuh antara satu dengan yang lain. Padahal ngarannya Ali berataan. Ini tadi Abdullah. Lalu waktu itu garing. Imbah garing itu parak benar mati, tak kumpul nang anak beti 3. Lalu dengan matanya memandang kepada nang saikong Abdullah mawaris jasiden gaita. Lalu betu cangang pulang ampahkan nang saikong Abdullah nang ini kada mawaris jasiden gaita. Betu cangang lawan nang ketiga Abdullah mawaris mati. Jadi di dalam pandir situ tuh 2 ikong anak kena dapat warisan, saikong kada dapat warisan. Lalu ujar nang ini berarti aku tadi dapat kada aja nang saikong, aku nang dicangangi siden kada aja saikong, ikam tadi nang kada nang jasiden kada tuh kan ikam kada lain tahwal bertiga nah.
Makanya baca ngarannya Abdullah sama itu pulang ngalihnya ngaran Abdullah sama tadi kayak apa ini siapa nang mawaris siapa nang kada kayak apa ini nya tahual ini tadi karena kada tapi jelas juga arahnya ke mana kayak itu nah jaka Abdullah nang nomor 1 itu kan nyana ini kayak itu aja Abdullah mawaris Abdullah kada mawaris Abdullah mawaris kayak itu aja kata-katanya kayak itu. Nah, lalu bingung tadi nah kisahnya kayak itu. Lalu bersepakat aja sudah kita datang ke tuan qadhi gitu aja, bahkan bukan qadhi aja, kepala dari seluruh tuan qadhi nang disebut qadhil qudat. Jadi qadhil qudat itu kepala jaka kita di bahari qadhi itu di kabupaten tuan qadhi di Banjar di provinsi itu artinya qadhil qudat itu kepala dari seluruh tuan qadhi karena qadhil qudat itu terkenal orang nang paling bijaksana di daerah situ sudah itu lalu dipilih jadi qadhil qudat lalu tulakanlah jaka kayak kita mulai di kandangan lah tulakan ke Banjar an hendak menghadap qadhil qudat minta putusakan siapa di antara kami nang berdua ini nang mawaris nang saikung nang kada mawaris nang mana kan karena pesan abah kayak itu mudah-mudahan kawa jawaban. Walhasil sampai di tengah jalan gitulah belum sampai lagi ke kota tadi itu di tengah jalan itu terdapat orang duduk di pinggir jalan. Lalu orang ini mengawai nang bertiga ini tadi dikawai oleh orang nang duduk tadi tah. Di situ ada pemakanan unta. Nah, kemudian ada tihang gesan mengharut tali unta, cuma talinya paget. Jadi ujar ini aku kehilangan unta aku nah. Adalah ikam tadi maniat unta talinya paget berjalan di situ tadi. Ujar nang bertiga kadeda maniat. Sudah aja. Taros. Betul, sekalinya bebayi betaruh sedikit, bebulik pulang nang bertiga ini, bebulik pulang mendatangi nang duduk ini tadi. Unta pian tuh aja picak sabelah kah ujar nang saikong. Ih itu sih dan himong sih dan berarti ini tahu nih kira-kira ada maniat unta picak sabelah. Ujar nang saikong unta pian tuh ada bebuntut aja. Ih itu sih dan makinnya makin himong sih dan gembira ya kalau lah. Ujar lalu nang ketiga ucap pulang unta pian tuh pincang kah betisnya aja. Ih itu sih dan Ika melihat kaja sih dan kada aja berarti tiga mengaku kada. Ujar sidin sifat unta kau tuh nah lain pada nang lain pertama matanya picak sabelah buntutnya pagar kemudian nang kedua betisnya pincang itu lengkap ketiganya ikam menyambat ketiganya masa kada melihat dari mana ikam tahu mesti ikam nenang mencuntan aja sidin kayak itu langsung dituduh aja tahu tapi kada mengaku ya kalau kada jadi nang kami kada ada melihat aku menangguh bener ya kada mungkin ikam kulapurakan ke anu qadhil qudat jasiden. Nah jadi itu pas benar kami hendak ke anu qadhil qudat juga ayo kita tulakan mbah nah kayak itu walhasil tulakan kayak itu tuh lah ringkasnya aja sampai ke kantornya qadhil qudat tadi nah ke kantor kepala tuan qadhi. Lalu napa ajar tuan qadhi ada apa? Nah, lalu berkisah kami ini ada masalah. Permasalahan kami hendak bertakon di antara kami ini ada nang dapat waris, ada nang kada, cuma kada tahu nang mana nang dapat, nang mana nang kada. Cuma tadi di tengah jalan kami dituduh si den nenek mencuntan untanya. Iya tahu benar untaku nang hilang ciri-cirinya tapi kada mengaku melihat jejak kada aja apalagi mau ambil kada mungkin. Jadi kayak apa garang kisahnya. Nah lalu dikisahkan tadi dan kayak itu tadi bahwa nang ini menakune artinya bujurkah unta pian picak bujur nang ini bepadah bujurkah untanya kada bebuntut bujur ini bujurkah untanya pincang sabelah bujur. Jadi ujar siden nang mana tadi nang mamadahkan untanya picak tadi mana ulun jangan nakone kenapa ikam makan mana nakone. Nah ujar nah ini karena ulun melihat di tempat makannya unta tadi tempat makannya unta itu nang dimakannya cuma sebelah kanan sebelah kirinya kada karena kebiasaan unta itu ini nang dimakan nang dilihatnya aja nang kada melihat kayak apa hendak memakan. Jadi bila tanda unta picak sabelah itu bila sabelah aja dimakan sabelah kada berarti itu matanya kada melihat sabelahnya. Ya karena bila melihatnya karena kan di sini dimakannya ke sini dimakannya. Nah, jadi ulun melihat di paumpanannya tadi pang ya tahu itu mesti untanya kira-kira picak sabelah lalu gagawain nah ditakunakan bujur kah unta pian picak sabelahnya bujur sudah ya ulun kada ada melihat untanya. Ada di kampang kenapa maka memadahakan untanya napa ngarannya kada bebuntut. Nah ujar nang kedua ulun satahu ulun unta itu apabila inya bahira itu buntutnya tuh mesti bergerak sehingga tahinya tuh tahambur itu di mana-mana unta kayak itu ini tadi ulun melihat di parak tihang unta tuh betuyuk-tuyuk tahinya kayak itu kada ada tahambur sama sekali berarti ini untanya kada bebuntut.
Jadi gagawa ya na ulun takunakan bujur kah unta pian kada babuntot iya aja sidenan berarti pas saja tangguhan ulun buktinya itu tadi. Nah, jadi kada marga ulun malihat ya ulun malihat untahi unta tadi bener aja. Nah, jadi lalu pulang berat jam 11 sudah mah. Ikampang kenapa maka memadahkan untanya pincang. Ulun malihat bakas betisnya tuh bang tinggalam di pasir sabelahnya bebaya bebakas bener aja. Karena unta nang normal tuh mesti bakasnya rata keduanya, ada ini sabuting bebakas, sabuting bebaya ada, berarti sabutingnya tak gantung itu lama batisnya. Jadi ulun mengira sekalinya ulun takunakan pas saya bujur aja. Nah ujar Tuan Qadi, wahai pemilik unta, aku percaya orang ini kada bersalah. Ikam bulik cari bahasa situ unta ikam. Nah maka buliklah. Nah tinggal kami ini permasalahan kami ini. Nah tadi abah artinya mati memadahkan dua orang daripada kami mawaris, saya kong kada mawaris. Nah kami hendak tahu siapa nang mawaris, siapa nang kada. Ujar Tuan Qadi, karena hari sudah sanja, ikam bemalam aja dulu. Aku ini terus terang aja belum tahu lagi jawabannya. Cuma ikam silahkan bemalam. Di sini ada kamar, silahkan ikam menginap. Karena mudah-mudahan malam ini aku berpikir keras. Mudah-mudahan karena esok pagi dapat jawabannya. Mudah-mudahan. Nah, lalu disuruh istirahat, lalu masukkan ke kamar. Dan lalu Tuan Qadi tadi memerintah lawan pelayannya, wahai pelayan. Jadi ada pembantunya lah, pembantu Tuan Qadi ini. Datangi tukang roti, suruh memasak roti. Datangi itu napa ngarannya tukang masak, suruh menyiapkan daging kambing. Nah, lalu karena bilanya sudah masak rotinya, masak daging kambingnya, ikam atar ke kamar nang bertiga tadi. Tetapi sabuting permintaan kok tolong awasi. Napa nang dipandirnya, napa nang dilakuannya nang bertiga itu sama lamanan sampai nyaguring. Ujar si Tuan Qadi. Maka dilaksanakanlah. Nah, lalu didatanginya tukang roti, didatanginya nang gesan tukang pemasak kayak teteh. Lalu mama nang ini baulah roti, nang saikong memasakakan gesan lauknya, dan banyak sudah siap, lalu diatarnya lah. Nah, banyak sudah diatar, lalu inya mundur, lalu inya bersimpan di higa lawang tuh dibukanya sedikit kayak itu telah kada dirapatakannya, lalu inya maintai napa nang dipandir. Banyak sudah menghadapi tiga ini, lalu ada nah hendak manjumpot makanan, ada nang berucap yang dimakan, jangan dimakan, ini daging anjing. Ujar saikong berucap, jadi kada jadi memakan nang berdua nah, daging anjing jangan dimakan-makan. Amun hendak makan rotinya aja. Nah kayak itu aja tah. Nah lalu terpaksa kada beiwak jaka kita atau kada dimakan-makan dagingnya, rotinya aja dimakan. Lalu sambil makan roti ada nang berucap, ini aja nang memasak roti ini orang lagi betianan 9 bulan aja. Ajaib kalau lah kata-katanya tah ini lagi betianan aja, ini 9 bulan sudah kira-kira parak berenak sudah aja nang memasaki Jadi ujar nang saikong pulang nah. Ujar nang saikong, menurut aku Tuan Qadi ini adalah anak zina. Nah ini nang beratnya ini nah. Tuan Qadi ini anak zina. Nah ini pelajaran nang tadi hubungan pelajaran kita tadi. Ini belum tuntung lagi pelajaran kita hanya nang ketiga tadi. Memelihara kemaluan. Cuma ulun kagenangan padahal kada disiapakan kisah ini tadi, cuma kagenangan ulun tahu ada lawas kisah ini. Dilaporakan oleh nang maintai di lawang ini tadi nah, lawan Tuan Qadi. Tuan Qadi ini ada berita besar nah. Cuma ini berat nih masalahnya. Kenapa? Pertama dagingnya dipadahkan daging anjing. Nah yang kedua rotinya dipadahkan dimasaki oleh nang betianan. Kemudian nang berat paling berat nang ketiga pian dipadahakannya anak zina. Oleh salah satu, cuma ulun kada pinandu nang mana nang Abdullah nang mana nang berucap pertama, Abdullah mana nang kedua, Abdullah mana nang ketiga. Walhasil Tuan Qadi ini takajutnya luar biasa, datangi presiden nang memasaki napa tadi daging takune panggil sini, maka dipanggil lah takune presiden, bujurenkah naik ke masak napa kambing, jangan bakar rampot, awas bala bakar rampot, bujur aja anjing aja. Kenapa makai ikan masak anjing? Inya pian menyuruh sudah malam, ulun kada ada bapak kuliah lagi kemana-mana mencari kambing, tak dapat anjing, sudah anjing enang ulun sembelih.
Panggil nang mama sakirote. Sakali dipanggil datang nang mama sakirote. Nah, aja berjalan. Nya biasa aja kayak itu, biasa lebih bidiat udah betianan berak bulan pun aja jalannya kayak ini bang. Napa? Kamu kayak itu model kada kawa kayak ini kada kawa. Nah ini nang berat tapak sama manggil mama pulang nang ketiga bepandir mak ulun sabujurannya anak siapa. Nah kayak itu ulunnya sabujurannya anak siapa, anakku juga abah ulun nang sabujurannya siapa kata. Nah pahabisannya ringkasnya aja mengaku nang mama katanya hasil salingkoh lah kayak itu. Walhasil beisukan tontong sambiang subuh mahadap nang bertiga ujar tuan mengkabdi aku ne hendak tahu, aku dapat berita bahwa ikam ini memadahkan daging nang disurung itu daging anjing. Siapa nang memadahkan daging anjing? Ulun jasa ikong. Dari mana ikam tahu daging anjing? Nang ngaran daging kambing atau daging unta, termasuk aja sabjurnya walaupun di Arab kada ada daging sapi, daging hadangan, pokoknya nang halal-halal. Itu bilanya imbahnya tulang, itu daging hanyar lamak. Tetapi apabila anjing, itu imbahnya tulang, lamak dahulu hanyar daging. Itu ulun sasiritan aja sudah melihat nih lain daging kambing, karena ulun lihat imbahnya tulang, lamak, hanyar daging. Itu sama aja binatang-binatang haram nang lain, harimau, singa, tulang, lamak, daging. Jadi itu gampang aja untuk mengetahui kada sarana kasyaf. Siapa nang memadahkan rotenya dimasaki oleh bibinian nang betianan? Ulun jana saya kong. Dari mana kamu tahu? Inya nang parak itu kawa dirapiakan, nang jauh itu berantakan rotinya. Inya takalang parut. Sederhana aja kayak itu tuh. Itu rote tadinya hendak merapiakan nang tibak jauhnya itu kada sampai. Jadi nang ininya bagus, napa ngarannya menggelembung, ada nang di sininya pinalimpeh kayak itu tuh. Ini mesti parutnya kada sampai, manutnya tahalang. Dan bila nang kada sampai itu berarti tianannya genal sudah, berarti parak bulan. Siapa nang memadahkan aku anak zina? Ulun jeneng saya kong. Dari mana kamu tahu? Ada orang baik-baik bertamu, tetapi tamunya itu masih diawasi lagi. Inya mengirim mata-mata. Buktinya ulun melihat lawang itu kada dapat dan kelihatan bayang-bayang ada orang di lawang itu. Dan itu kada mungkin kelakuan orang baik kecuali anak zina. Karena itu dilarang di dalam Al-Quran. Ya ayyuhalladzina amanu jtanibu katsiran minadh-dhann inna ba'dadh-dhanni ismun wala tajassasu. Jangan katuju mah intai-intai orang. Apalagi orang sudah di dalam kamar didengarakan. Itu kecuali kelakuan anak zina. Napa nang digawinya, napa nang dipandir orang. Seorang masang talinga kayak itu. Kan sampai kayak itu. Jadi ya, sudah. Sekarang pertanyaan kami, siapa di antara kami nang kada mawaris? Ujar Tuan Qadhi, ikam nang terakhir. Dari mana ikam? Dari mana pian tahu ulun nang kada mawaris? Karena kada tahu siapa anak zina kecuali anak zina juga. La ya'rifu waladu zina illa waladu zina. Takunakan lawan mamai kami. Bulikanlah nang bertiga. Ditakunakan lawan mamanya. Bujur ujar mamanya. Anak pertama, anak kedua halal. Anak ketiga ini asam muyak sudah lawan abahnya. Dan abah ikam tahu artinya entah. Cuma nya kada hendak menyambat. Cuma di akhir umur cuma kada sampat.
tatunjuk jelas tadi kata kawa lagi menunjuk orangnya tah baunan saikongnya lain anakku kada dapat warisan. Kemudian nangkat keempat hadis tadi ini masih muqaddimah aja belum tak baca-baca lagi kitabnya nang keempat tadi apa? Pertama tadi menjaga sembahyang 5 waktu. Nang kedua puasa Ramadan. Nang ketiga memelihara nang satabul. Nang keempat wa ta'at zaujaha, taat lawan laki, maasi-asi lawan laki, jangan wani-wani lawan laki. Hiya jannatuki, hiya naruki wa jannatuki, itulah dialah surga engkau, dialah neraka engkau. Artinya nang menantuakan kena ka surga ka neraka. Dan penting juga ini kada kalah pentingnya dengan nomor 1, nomor 2, nomor 3 tadeta. Kenapa? Nah karena kebanyakan bibinian di neraka itu jar Nabi kan kebanyakan bibinian nomor 1 kayak itu tah. Kemudian yang kedua penyebab kebanyakan daripada bibinian di neraka tadi kufrul asyirah, ngarannya kada berterima kasih lawan laki. Laki itu model kada ada baiknya, nang ada kekurangannya aja nang dikaritik kayak itu tah. Walaupun inya kebaikannya 99, kekurangannya sabuting, nang sabuting itu aja nang dibanding-banding lawan laki orang. Terus lihat lakinya si anu. Padahal kebaikannya banyak. Jadi biasalah lihat kebaikan. Adapun kekurangan berataan si laki ada kekurangan, nang bini pun ada kekurangan. Jadi sudah sama-sama kekurangan, ayolah kita saling mengisi. Nah, kayak itu tuh itulah rahasia awet berumah tangga. Kayak itu tuh ya kalau lah nang terutama benar bini taat lawan laki. Nang laki pun kena perlu juga belajar untuk menjadi pemimpin nang baik kayak itu tuh. Karena Allah sudah nang menentuakan, nang jadi kepala Allah nang menentuakan. Jangan sampai dipaling-paling lagi ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, laki-laki itu ditugaskan untuk memimpin perempuan. Kayak itu. Jangan sampai karena dibalik pokoknya aku nang mengatur rumah tangga, aku jadi kepala, ikam masak bertapas, menyusui anak, gak ada kau jangan laki. Jadi sesuaikanlah. Nah insya Allah tadi bilanya 4 macam ini di kaina, dan mudah-mudahan sekali lagi deh berataan ini nah ya kalau lah mudah-mudahan berataan kena termasuk daripada nang bebas memilih hendak surga jalan mana. Tapi jangan sampai bingung, aku aja malah bingung jadinya nang mana. Lihati Rasulullah jalan mana, sedin lihati wali-wali Allah jalan mana, umpati jalan situ ya kalau lah insya Allah di situ paling rame sudah. Amin amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan kita diberikan Allah ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolongi Allah dengan taufik hidayahnya kalau kita mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah sampai kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan karena kita di surga dikumpulkan oleh Allah dengan Rasulullah, dengan guru kita, dengan wali-wali Allah bighairi hisab ala hadhihi niyat wa ala kulli niyatin salih ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillahi ala kulli hal. Na'udzu billahi min ahwali ahli an-nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka bi kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbika. Allahumma astur iba mu'allimina anna wa la tazid bi barakati 'ulumihim anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ما شاء الله. Oh